Masra Schalkwijk e taki tak' efu no ben abi herstelplan, a plan di lanti e lolo nownow de fu seti wi ekonomia kon, dan un bo nyan wan swa abra. Now a abra o swa, ma a no bo swa so leki te un no ben abi a herstelplan, bika dan un bo dringi a sin. Sobun efu un no ben abi a herstelplan, a no bo makriki srefsrefi. Efu un tan du san ben du bifo, dan a koers bo kren wan fasi di un no bo man hori. Sani de na ini a herstelplan, masra Schalkwijk e taki, di no meki a libi kon moro makriki gi wi. Ma na sani di un sa mus fu du, bika nownow de granlanti e libi bigi ten. Yu no kan pusu moro moni go na doro leki san yu e kisi na inisei. So dati na san granlanti e suku fu du nownow de. Granlanti e pruberi fu libi sondro fu leni moni, bika wan momenti o kon pe no wan sma no o wani leni yu moni moro. Fu namku efu yu no man pai baka. Èn na a momenti dati un doro now. Un ben e leni tumsi furu èn un no ben man pai en baka. So now un mus luku tak' un mus gi moni leki so furu leki san un e kisi na inisei. Un no druk moni tu, want a sani dati psa ini a ten di didon na un baka, bika a sani dati e kren a koers, ma owktu a sani di den e kari inflatie, sobun a warti fu a moni owktu e saka. Èn a sani dati un no wani, masra Schalkwijk e taki. A tapu bun furu pasi un e wroko nownow de. Belasting, den man san e teki edemoni, ma owktu na moni fasi fu ekonomia. Den sma di a susu o kwinsi, un abi wan sociaal vangnet gi den, masra Schalkwijk e taki. Èn un prakseri a sani dati bun, so meki den swaki sma na ini a libimakandra yepi sa de gi den. Den sma san e kisi AOV, un kren a moni kba, masra Schalkwijk e taki. AKB owktu kren kba. Sma di mankeri wan sani na skin, yeye noso ede fasi, sma nanga wan beperking, sobun a moni fu den dati owktu kren kba. Den trutru mofinawan owktu e kisi wan sani fu granlanti. So den mofinawan ben e kisi 33 SRD fu granlanti, now a ben de feifi barki, te leki now a kren go miti 1000 SRD. Kande a no sari, masra Schalkwijk e taki, ma sma di lasi wroko tangi fu COVID ede owktu e kisi wan moni, owktu proyekti e drai fu gi sma pakket. So den trutru mofinawan e kisi fu tu dri presi, den e kisi yepi, masra Schalkwijk e taki. So den sma no mus luku tak' san na wan feifi barki, ma efu na wan sei yu e kisi feifi barki, a tra sei yu e kisi 1000, a tra sei yu e kisi aiti barki, dan kande yu e kisi 2, 3000, masra Schalkwijk e taki. Leki libimakandra un mus yepi unsrefi tu, masra Schalkwijk e taki. Efu yu si tak' wan sma ini famiri abi problema, dan yu mus yepi en. Un abi wan lo tra orga ini a libimakandra di e langa wan anu tu. So efu un tan du en nanga unsrefi, tan yepi makandra, dan un sa psa owktu a bita ten disi, masra Schalkwijk e taki.